Szczęść Boże wszystkich, co nas oglądają. To już kiedyś tam szolka tyłu, nie poradza tego zachować, ale jak to ostatnio było, juzać o książkach. A właściwie to o wydawcy książek, bo Pytru Długoszu to taki mój kamrat. Ja my się znamy. 12, albo z 15. więcej. No. My się znamy. Około 15 chyba. No to jest wtedy jeszcze Młodzież Górnośląsko, pamiętam, zakładał, nie? Coś było To takiego. był 2004 rok, ale my się znali już prędzej. No. Prędzej myślę, prędzej. Wiecie, ten hop to jest germanista, nie? Jak mi się... Z wykształcenia ja. Wykształcenia germanista. Z zawodu to chyba handlarz śląskimi gadżetami i wydawca książek po śląsku. No i robię kupa rzeczy, żeby wyżyć, że tak powiem. Aha, to robisz tak jak nie jeden z nas, co znaczy, chyto się wszystkiego, żeby no pieniądze stykło do tego. A to jest bardziej hobby? To jest działalność misyjną, tak bych to nazwał. No ale też oczywiście biznes, no, że z tego się wyżyć u nas nie dał. Za mało ludzi czytał. Za mało. No widzę tutaj, można znaleźć Hanusika. To jest ten ostatni Hanusik? To jest sprzed roku, czwartą tajla Marcina Melona, no i w zasadzie najnowszy. Najnowszy. No zresztą to jest książka, która zrobiła największą furorę chyba ze pisanych po śląsku. Zdecydowanie ta seria o Hanusiku, ale no to jest czwarty tom, a najbardziej sprzedało się ta pierwsza tajla. No. Było już 7 nakładów, co pokazuje, że po śląsku ludzie jednak czytają, ale czy czytają Kans? No patrząc ile nos je Ślązoków, albo ile zadeklarowało, że po śląsku gołdą, no to chciałbym, żeby więcej czytało. No ja ci powiem coś takiego. Dużo Ślązoków goda po śląsku, ale nie czytam. Zresztą dzisiaj mało wtoczy, to jeden mi już padło coś takiego, że głównie czytają ci, co piszą. Nie? No to tak by trzeba rachować, że tych, co... myślę, że ci, co piszą, to mało czytają, bo piszą. No piszą, ale też się poradzą czytać. Jest faktem, że ja mu takie tydnie, że mi przychodzi więcej książek zapytań do wydania, niż z ich sprzedawą. To się zdarza. Ale powiem tak, z czytaniem generalnie na świecie nie jest źle. Ale w Polsce? W Polsce, a u nas jeszcze gorzej według mnie niż na średnią polską, ale już u sąsiadów naszych, czy w Niemcach, czy w Czechach, to nie wygląda tak źle. No ale ja myślę, że jak troszeczkę jeszcze porobimy na tym ugorze śląskim, to będzie ich więcej czytał, bo ja ci powiem coś takiego. Ostatnio, że był takiego jednego mojego, co myślał, mojego synka, myślał, że on te książki po śląsku i śląskie to tak ma schowane, nie? Bo on się zajmuje czymś innym, on tam w gwiazdy patrzy. Ale jak był u niego doma, patrza, a on tam tyle po śląsku miał. Prawie wszystkie, co mu szynknął, to wszystkie miał. I to miał tak, żeby to, wiesz, inni też widzieli, nie? Że mam nadzieję, że nie zrobił to tam Inksia, no jak fater przyjechał, to wyciągnął. Mam nadzieję, że tak nie. Ale że jednak czytają i to ten, kalendarz taki po śląsku, co też wydany, też mi tam ktoś jakaś kupił, jak czy szynknął, ale ja im go szynknął. No też tam u nich ponoć wisi we ty Einzli. No nie, jest grono ludzi takich, co prawie każdą śląską książkę, jak się pojawi, to kupują i czytają i mają to fezowcy, bo jest też kupa ludzi, którzy jak się już nauczyli czytać na przykład ślabikorzu, bo my wszystkie książki wydawamy jednym zapisem tym ślabikorzowym, no to czekają tego, bo się już przestawili na to. To jest też tym, że kupa ludzi gołdą, a nie czytał. No. Czytać trzeba się nauczyć, nie? To nie jest tak, że często ktoś bierze książkę i godą ale ja gołdą po śląsku, a nie poradza tego przeczytać. No, czytania trzeba się nauczyć w każdym języku. Po polsku się uczył czytać w szkole Pooralaut, jak się uczył niemieckiego, angielskiego, się osobno uczył gołdki, osobno czytania. I ten proces nauki czytania po śląsku też trzeba przejść, no bo to jest jednak nowy zapis, inny język i tego trzeba się nauczyć, a nie obrażać się, że ja gołdą po śląsku, a się jeszcze uczyć czytać. No, jak chcesz coś więcej wiedzieć, jak chcesz coś więcej poznawać, no to musisz się te 5 godzin poświęcić, bo tego nie trzeba Kans. Mnie to dosyć długo chodziło, bo różne sposoby czytania gdzieś tam, czy zapisu z ich poznawał, ale pamiętam, moja kobieta czytała właśnie pierwszego Hanusika od Marcina Melona. Pierwsze 2 rozdziały przeczytała na głos, żeby słyszeć, jak się gołdą. I to było ile? Godzina, półtorej, a potem już normalnie... Jak go ślabikosz do ręki wziął, to już było dosyć dawno, to też już było chyba z 10 lat.
Nazot? Nie? Tak nie wiem, nie, 10, nie, 7. No już koło 10 moł. No, Szlabiko. Szlabiko, że jak go dostał do ręki, Pieronowi tego nie poradzę czytać. Ale zaczął, że kto czyta na głos. Jak zaczął czytać na głos, to zaczął wiedzieć, że to są po śląsku, worty śląskie. No, o, to widzisz, patrz, już się nauczył. Już się nauczył. I tak jak tego, że jak zaczynasz czytać, to tego. A tu widzę, jeszcze muszę mu powiedzieć, że literatura światowo zaczyna być tłumaczona na... My wydawamy i autorskie rzeczy, i tłumaczenia literatury światowej. Tam jest Charles Dickens, czyli najbardziej znaną rzecz dotyczącą godów, po polsku opowieść wigilijną. U nas to się ukazało pod tytułem Godnię pieśń, tłumaczył to Grzesiu Kulik z Bytomia. Ukazało się parę miesięcy temu, krótko przed Goduma. Pierwszy nakład my wyprzedali, to jest już drugi nakład. Tu mam od Milka Syniawy z Chorzowa tłumaczenie wiersze i śpiewki Roberta Burnsa. To jest o tyle ciekawa książka, że ona jest z jednej strony po szkocku, z drugiej strony po śląsku. I w zeszłym tygodniu był obchodzony Światowy Dzień Roberta Burnsa i Kąsek Śląski był czytany na takim zgromadzeniu corocznym w Vancouver w Kanadzie. Wysłali my nagranie, oni prosili, żebyśmy przesłali. Właśnie też Grzesiu Kulik je przeczytał z wstępem po angielsku, potem jedna zwrotka po śląsku i to poszło. I ten śląski język zaistniał w Kanadzie, na przykład na trefie Roberta Burnsa. Co ciekawe, dzięki temu na przykład tomikowi powstało już kilka artykułów o języku śląskim. Nie? Na przykład w takim czasopiśmie Times Literary Supplement, to jest największe anglojęzyczne czasopismo o literaturze, była notka o tym tomiku i od razu napisane, że jest to tłumaczone na język śląski. Co jest taka właśnie robota u podstaw, że gdzieś tam w świecie zaczyna się gadać o tym jako normalnym jednym z kilku języków. A pół dni temu, to też świeżo, jest kilkadziesiąt takich klubów Roberta Burnsa, bo to jest bardzo popularną w tym anglojęzycznym świecie postać. No i najważniejszy Szkot, żeby było ciekawie, choć poeta, a Szkoci to naród waleczny, ale jak był plebiscyt w 2000 roku na Szkota wszechczasów, to Robert Burns go wygrał. I w tych kilkudziesięciu klubach na świecie jest ponad 12 000 członków i na początku stycznia poszedł newsletter do nich wszystkich właśnie o tomiku, o tłumaczeniu na język śląski. Czyli zaś kilkanaście tysięcy ludzi gdzieś na świecie dowiedziało się, że jest coś takiego jak śląski, jest coś takiego jak język śląski i w tym języku się wydawał książki. No i pisze się też wiersze. Co prawda nie masz tutaj, bo on chyba u ciebie nie wydawał ten Krystian Gałuszka tutaj ze Rudy. No nie mam przy sobie, nie wydawał jeszcze nie wydawał umie. No, bez to chciałem... Mam jego książka do wydania i się w tym roku coś ukaże u nas, ale to akurat nie będzie tą poezję, no będzie powieść Księga Raziela. Będzie wznowienie. Ale ja powiem ci tak, ja wysoko ceniam jego wiersze po śląsku, no i po troszku mam tak, jakby jeżdżę z ojcem chrzestnych tych jego wierszy, bo on kiedyś mi szynknął książkę, jaka były wiersze pisane po polsku, jego wiersze po polsku, przetłumaczone na czeski przez jakiegoś jego tam kamrata z Czech i jeden wiersz był po śląsku. No ja mu panu, chłopie, co ty robisz? Przecież najlepszy wiersz to jest ten, co żeś napisał po śląsku. Czemu ty po śląsku nie piszesz? A on powie, jest, bo poezja to jest coś takiego, trzeba dużo czasu, tego, nie, ten. No i po 10 latach modre Anfarty. To mnie poezją, moim zdaniem, nieskromnym, poezją najwyższego lotu. No i potem mi się wspomniało, byłem na takim kongresie polonistów w Katowicach, Światowym Kongresie Polonistów w Katowicach i tam jeden Serb z Łużyc, polonista, na temat śląskiego języka padło coś takiego, żeby nikogo nie obrażać, ani nie robić tu jakiś to trzeba pamiętać, że kod językowy śląski jest równy kodowi językowemu polskiemu czy inkszemu, choćby z kuli tego, co w tym języku powstają sztuki teatralne, pisane są wiersze, pisane są książki poważne, książki mniej poważne, ale jest twórczość. To żaden tego języka, tego kodu językowego nie może nazywać gwarą. Bo jakby był gwarą, to by się stało z nim to samo, co z innymi gwarami się dzieje. Po prostu zanikłaby. A nie, że są tworzone tyny. No o języku śląskim się bez problemów godą właśnie w świecie, czy to slawistów, czy to językoznawców.
poza Polską. Znaczy, nawet w Polsce poza Śląskiem, bym powiedział. Tu, oczywiście są też tu osoby, które go dają, ale tu jest jakby większy opór. Gdzieś to też jest zrozumiałe, z jednej strony skąd on się bierze, ale też my jakby wyszli temu naprzeciw i w ramach wydawnictwa powstał taki program Mecenas Śląskie Gołtki, że można kupić książki nie dla siebie, tylko z przeznaczeniem na wysyłki na ważniejsze uniwersytety slawistyczne na świecie. I już pakiet gonił pieśń i Burns poszedł i do Biblioteki Kongresu w Stanach Zjednoczonych, i do brytyjskiej biblioteki, i na uniwersytet w Cambridge, w Oksfordzie. Także ludzie kupują książki, aby nie dla siebie, no, po to, żeby one w świecie zaistniały, żeby w świecie slawistów, w świecie językoznawców było wiadomo, że coś takiego jak śląski istnieje. W tym języku powstało sporo literatury i my to wysyłamy. Te osoby, które to kupują, dostawają taki certyfikat, żeby wiedziały, jak ich książki poszły, że wsparły ten rozwój śląskiego. No a po śląsku się pisze, nie no tłumaczy, ale też właśnie pisze, no tu by chciał wyróżnić też książka Rafała Szymla-Anderka. Bardzo fajny debiut literacki. Są Szczepan Twardoch zachwalał, że to jest super literatura, nie no z tego, że jest po śląsku, ale z tego, że jest dobrze napisana. Tu jest całe właśnie takie kreowanie świata po śląsku, od opowieści dotyczących wojny, ale też w ogóle niezwiązanych ze Śląskiem, czyli zamachu na World Trade Center. Jest tu opowiadanie napisane po śląsku einfach. I to jest to, że po śląsku nie musimy pisać o naszym świecie, tym najbliższym, ale śląski jest językiem jak każdy inny, idzie pisać o nim, o wszystkich rzeczach, co się na świecie dzieją. No ja myślę, że to by było podsumowanie naszej gotki, o tym, co my rozmawiali. Bardzo to fajnie ta klamra zrobił. Widać, że się marnujesz, że sum nie piszesz, albo sum nie przemawiasz, bo ja cię aż tak pierwszy raz widzę, że do kamery tak swobodnie gadasz. Pamiętajcie, Peter Długosz, jego wydawnictwo, śląskie książki, po śląsku książki, no i o śląsku książki też po polskiemu idzie u niego kupić. Też leżą, ale czasu zabrakło. Nie, wiecie, ja by tu przyniósł, musiał wielki kofer przysmycyć, bo tych chyba ze setka tych wydań. No swoich nie. Ale czy nie twoich książek? W moim wydawnictwie jest ponad 40 w ciągu 5 lat, ale tych książek o Śląsku oczywiście powstało coraz więcej, to jest tak cieszy. Kofer będzie. To z pomboczkiem. Z Panem Bogiem.